Gandasara o. Nini budung no kicha kisa. Yak no liwa na uro. Bahar o. Tao, tao sep tongo bunani. 10 taka tamo. Bui sadi hwnkhe nwng sanani ta sagari. Ki nangya. Kaitor kaham bagwi. Ne khe tongdi. Tamo wngkha? Ani Mongolia Debbarma. Tam bobo hai o pun rok je nukmani yathwi yakwrwi bahai khe achai kha obo? Achai phuru ang nuk tongo. Puila swkang bono barjago. Erpore khaino nai nai ba bwkhwngo kwrwi. Khub kosto khai bono kuno rokom karikha. Erpore tei mangni loge loge phairikha. Baman khe tini bao na? Tini 10 ta somoyo. Aboni yagulo? Aboni yagulo tei tamsa bono khub jotno kha, bukchai rikha, bo cha chai maya hinkhai. Yakung kwrwi. Am nukha. Takhai nugo joto nukbaikha da. Agi rogo bo hai nwng je cherai phan simi achai phano nukha borok hai. Ani jibono nukya kho. Khebo khwnaya kho. Tabuk nugo. Wanamani kokthai rok da kwlai obo na bobo hai. Chinta ni kok nukya nukmani hinkhai. Obo chinta ni kok no. Bo kami o bo? Tabuk Mathura bari abo Komla bagan lomo. Chini bo. Ei o je ba mane o buma khai to tongkho. Buma tongo. Bwsa mangwi tongo. Loge loge ba mani. Khorok bwswk achai mani? Khoroktham. Khoroktham bisingo masa ta. Baba, baba ni chino. Omo da? Bachana sombob ya. Abo khe saya hwnkha. Kunu somoi bo borok hai khwnaya nuk nukya na?